bienvenue dans Aïcha Gacha. Je vais vous montrer comment on fait une histoire sur Gacha Life. Pour commencer, choisissez votre personnage principal. Pour choisir votre personnage principal, on va aller ensemble sur Gacha Life. Allons-y. Bienvenue dans Gacha Life. Du coup, c'est moi qui fais l'accueil. Alors, on va prendre un perso. Moi, je prends celle-là. Désolée, j'ai un rhume. Alors, voilà. Allez, bouge de là, la vieille. Alors, on va prendre celle-là. Perso, je trouve qu'il y a trop de trucs là sur elle. Du coup, on va prendre notre personnage. Là, on va choisir les cheveux. Vous pouvez prendre la couleur que vous voulez. Ça vous concerne vous. Pas quelqu'un d'autre, voilà. Parce que c'est votre gacha à vous. Moi, perso, je vais prendre du beige. Ah non, non. Je vais changer un peu plus foncé du marron. On va prendre du marron. C'est parfait, le marron. Je vais lui changer la coupe de cheveux. Donc, désolée pour la voix, désolée. Et désolée pour les bruits autour parce que je suis pas toute seule quand même. Je suis à la maison. Voilà, du coup, je vais prendre ça, style Sakura. Alors là, on va lui changer la couleur des yeux. Moi, je prends du vert. Alors, on va lui changer les habits. Prenez ce que vous voulez, ça vous concerne. Voilà. Désolée, le rhume me fatigue et les gens ils n'arrêtent pas de crier. Parfait, voilà. Du coup, je prends ça et ça. Non. Moi en fait, j'aime pas les chapeaux, mais vous pouvez lui mettre le style de chapeau que vous voulez. Je suis obligée de crier parce que les autres n'arrêtent pas de faire du bruit à la maison. Voilà. Du coup, vous avez eu votre personnage principal et maintenant il faut faire le deuxième personnage. Mais d'abord, on va lui prendre des émotions. Alors, vous pouvez lui mettre n'importe quelle émotion. Ça vous concerne. Ah oui, pour le reste, vous vous laissez guider par votre imagination pour l'histoire. Parce que moi, je sais pas trop. Je sais pas trop de quoi vous donner quoi comme histoire. Je sais pas trop quoi vous donner comme histoire. En plus, c'est pas à moi de choisir pour vous, c'est à vous de choisir. Voilà, meuf. Elle fait trop ça, meuf. Alors, j'ai un petit truc à dire. Votre personnage principal n'a pas besoin de se faire harceler. Pour changer, vous pouvez faire de lui l'harceleur. Ce que j'aime pas du tout dans les Gacha Life, c'est que les blondes sont toujours celles qui harcèlent. C'est pas drôle pour elles, hein. C'est pas drôle. Imaginons que nous sommes dans un autre monde et que toi tu es rousse. Et que tu vois tout le temps les Gacha Life, les rousses sont celles qui harcèlent les gens. Elles sont méchantes et tout. Ben non, les blondes sont pas forcément méchantes. Mais pas toujours girly, porte pas toujours les vêtements roses pompons, vraiment moi j'aime pas ça. Du coup je vous ai sensibilisé, j'espère que vous allez arrêter ça. Du coup, revenons à nos moutons, on va aller faire un deuxième personnage pour votre Gacha Life à vous. Du coup je vais pas trop vous déranger, on va faire ça en vitesse puisque vous avez vu comment faire déjà le personnage principal. Du coup, je parle trop, on y va là. Somewhere in the corner under clouds of marijuana with this boy who's hollering I can hardly hear. Over this music I don't listen to and I don't wanna get with you, so tell my friends that I'll be over here. Oh yeah, oh yeah, oh I ask myself what am I doing here? Oh yeah. Measurements was in the six. I like a side of the pickup. I just got Morty and ripped. He got me horny and ripped. Like I just walked out the gym and the bitches just got it cause I took their gym. Give him a job and he gave me a rim. It was too long so he gave me a min. How is that possible? Give me a Kim. I can't describe it, just give me a pin. And why he ain't get tummy but mine and my ribs? Turn him to a dummy cause I get him stiff and watch it think it's funny till y'all get the dick and turn into a zombie and try to get. She going ham on my dick. Sitting on Là, on va aller faire un autre personnage sur Gacha Life, ça sera un garçon, du coup, on y va. Somewhere in the corner under clouds of marijuana with this boy who's hollering I can hardly hear. Over this music I don't listen to and I don't wanna get with you, so tell my friends that I'll be over here. Oh yeah.
Measurements was in the 6. I like a sight of the pickle. I just got Morty and ripped. He got me horny and ripped. Like I just walked out the gym and the bitches just got it cause I took their gym. Give him a job and he gave me a rim. It was too long so he gave me a min. How is that possible? Give me a Kim. I can't describe it, just give me a pin. And why he hate your tummy but mine and my ribs? Turn him to a dummy cause I got him stiff and watch it think it's funny. Du coup, abonnez-vous, partagez, likez, tout et tout. Du coup, j'espère que vous avez bien appris comment faire ces personnages cache à live et que à l'avenir, vous pourrez faire vous-même votre propre GLMM. Voilà, du coup, je vous ai pas donné autre chose, mais je pourrais vous donner autre chose plus tard. Par exemple, Somewhere in the corner under clouds of marijuana with this boy who's hollering I can hardly hear. Over this music I don't listen to and I don't wanna get with you, so tell my friends that I'll be over here. Oh here, oh here, oh I ask myself what am I doing here? Oh here, somewhere in the corner under clouds of marijuana with this boy who's hollering I can hardly hear. Over this music I don't listen to and I don't wanna get with you, so tell my friends that I'll be over here.